Adriano. Karibu. Nanakoroana ny madama to. Atao mbala tsendriky misy fiovana ohatra. Fa firy jour ma sira aminareo ty? Fa 5 jours izy ty. 5 jours? Sisy nafanolo taminay tao. Izy ty mbala tsendriky misy fiovana mbola mangagna alohanany. Izy nitsangany igny fany? Ya, fanipany igny zay izy. Ave agnazy tsy tondra mila tantanagna fa izy mandeha? Ya, karaha zay. Surtout vofa marandraigny. Zala. Sisy miafanolo aminay ty. Nanakoroana rô nagnaniko? Sisy raha hita se? Sisy raha hita. Fa izy maregny fa misy raha agnatiny aignazy. Karaha zay izy. Mitovy e. Azagnare. Karakory. Ity koa ne ahodina ampiasaigna taminay tao. Zay. Araiky ariva de aroy amin'izay matsana? Ya. Ary fanalany maro zay na fa firy nareo zay. Koa mbola na telopolo efa lany amina ody zay fa tsisy voany ve? Tsy ndraiky fanala fa omby firy eky anareo zany. Amin'ny ody fa. Ninay koa mbola omby sivy ty fa lany zay fa ho tapitry le agnatin'ny valany eo. Zay ary ninay fa havy agny izy e. Havy agny? Dokotera karakôry amin'izay mikarakara ninareo? Malandilandy zay. Lavalava? Ya. Misy songotro? Amin'ny hôpital Berry? Ya, miasa ry izy volagny ity. Ninareo agny zay karakôry tsy fa tsaratsara. Voavy nandevy izy zahay mba mivily aminao ato mba izako. Hazaka. Voavy nandevy izy? Siri.